Sitarru'na rombonganna Demianus Palullungan Angin-angin Toraja Utara. Rombonganna Sardiani Lallo Pangala. Rombonganna Rita Parida Lande Nonongan. Rombonganna Lili Ballang Pangala, rombonganna Aris Mangali Rantepao, rombonganna Ripka Matasak Domai Dende, rombonganna Bapak Gonsa Samarinda, rombonganna Ne Kadira Tambunan Tallung Penanian, rombonganna Bapak Diki Jakarta, rombonganna Victor Ada Jakarta, rombonganna Bapak Diki Jakarta, rombonganna Victor Ada Jakarta, rombonganna Mama Audrey Jakarta, rombonganna Pa Mama Audrey Jakarta, rombonganna Pa Mama Audrey Jakarta, rombonganna Papa Felicia Timika Papua, rombonganna Papa Jane Makale, rombonganna Papa Jane Makale, rombonganna Sana Indri Kalolu, rombonganna Bapak Tegar Jakarta, rombonganna Ma Indri Kalolu, rombonganna Bapak Lana Makassar, rombonganna Rina Makassar, rombonganna Iren Makassar, rombonganna Bapak Erin Kalolu, rombonganna Nenek Randanan Totumbang, rombonganna Bapak Indri Makassar, rombonganna keluarga almarhum Sale Panggarra, Tagari Bebo, rombonganna Bapak Rani Tallung Lipu, rombonganna alumni SMA Negeri 1 Makale jomai Makale, rombonganna Sarina Letto Makassar, rombonganna Mama Heru Sorong Papua, rombonganna Timotius Madandan, rombonganna Bapak Gonsa Samarinda, rombonganna Nenek Aron Tambunan Tallung Penanian, rombonganna keluarga almarhum Sani Ani Sibunuan Batu Malenten. Iyo, dadi nasang mato tu salu rara, salu buku mangka dikambio santun, tabe' mipasakka' mo kalemi. Dipaperangngian lako kita, terutama to untangani tangkean suru'. Iake denni bai mipa'petunuan, la mibata matangnga nasampa dipatondokan. Kecuali bai dipasisese. Ko ia inanna uluanta, tapi iatu kalebunna la misorong tama tangnga nasampa dipatondokan. Iyo, belanna gola susi to, pantan tondok, pantan ada', pantan lembang, pantan sa'da, lako tondok, lako yorongan, lako lembang sampan, lako sampana. Jadi iate mai tangkean suru', late patama ia ampa, panampana lantang. Iyo. Tau kia, pai tallu sa'bu na te bangkung kamu patunduan. Lalannoi ula balu, lalangannoi sampulari, dado bungka kema-kema, sando siri' so isinna. Tambahan rombongan keluarga almarhum Nenek Windy Kambira, keluarga Mama Mis Totumbang. Iya, ketemu juga itu. Tigega babangan panda dibolong, dipaseno pentu ma'bakanna te dandanan sangka' dirundunan. Hoi, dipalin penduan ponno luba' bana te tongkonan, pentallun kapalinan. Pangrante manikna te kaisungan dimaya-maya. Ra'ba oi sangsalu rekke langngan oi sangminanga lambe. Ra'ba oi papassapo mawa langngan oi to siling-siling. Au, au, au. Mangngirika kupokada, la kutule-tuleranni. Hoe, susi tonna linona palinona te dao lalong siosso. Tonna polondongpa batang dikalena. Langngan napapetangkean langi' napataru buttu batara. Susi to la'bo nataking sudi dilandia uakna, bayak gomba ri matanna. Pura barana' nasongka sola lamba', napasiosona. Susira lan te allo totemo, lan te kulla' dirande lulangngan, pada dollok te bukunna buangin to dipotarungkona asik, to dipolollona sengkana. Panglolloan sangka' pangngossoran lopi langi' tataranna do banua nene'ta. Tasaladan do kaisungan to dodota, tapokinalloi lalan tapobokong kalambanan. Tapobayu sielle'na tapodo sangkalamma'na limbong tama te ada'na rante kalua'. Tasik tama te sangka'na tandung kalonara. Tiumba'mi bole batu rupanna, dollokmi pantarisan makaraengna. Angga pantaranakna to daya lilli' padang di Barana. To daya tondokna Gando Matua, daenanna Satang Tengko Asiki. Wah! Rampo ma'rendenan tedongo. Tiumba ma'ayunan pinamile lumingka diongo te lu ba'ba pangalluan ma. Tumepa diongo te tarampaka dipakalu. Langngan siayo kalamba. Rekke sibarrung barana. Pantaranakna barang risi bunuan, to daya lili'na Gandang Boro. Tiumba duka lammai te tangngana tondok dollok lammai te ma'lipu ditarik. Inde barang nanai mendang merrambu apinna kabotoan kulla'. Nanai tunanna merro to merro yanna sangka'na katampuranna masiang. Ilammai te lili'na padang ditumanete. To dipoa'ri posi'na dipotulak tangnga matoto'na lili' padang ri Sangalla'. Tongkon pantarisan makaraengna. Pantaranakna to dipolondong kila'na diposaungan la te lambu'na padang ri basse tangngana tiumba padang ri Tongko. Pantaranakna Puang to Masa. Patendengna Puang to Gandang lammai padang ri Sarapung to siindo' Gandang Boro. Langngan siayo kalamba sibarrung barana taruk bulawanna takia' bassi lammai padang ri angin-angin to sangbasse nene'ta, sangkalapanda to dolota. Langngan siayo kalamba sibarrung barana pantaranakna sarungngu lammai padang ri Pangngala. Hoi, ke messau lesu leki, ke mentiro tuaraki tonna dilutu tombang lili' lepongan bulan, tonna diossa balatana angga matarik allo. Bendan pamikuan to dipolondongna muane lammai padang ri Pangngala, sia Pong Tiku tungkasanganna. Langnganmi medodo ambun numpana'ta talimpuru, manggi rika kupokada laku tule-tule lanni. Tang taissarraka tau tae'ka tapelelei, daya singki torro sa'binna salu sa'dan ma'kada tongan. Langngan duka siayo kalamba rekke sibarrung barana. To nataranak tongkonan layuk nalolloan esungan pakalandoan. Banua ditingara tuka tongkonan di mantalu langngan. Pantaranakna datu baine, esungan pakalandoanna datu manaek ri nonongan. To tang nalambi' peroso kalando, tang nadete' pesumpa keipo. Makalima'na langngan siayo kalamba, rekke sibarrung barana pantaranakna padang di Dende. Hei, tondok umpolu mala'bi' padang di Perangian, umpoengko bulan padang ri Lekke, to sang tekkenan doke to sang takinan la'bo, naisungi taruk bulaanna ma'dika muane, lili'na 11 buana, annan penanian. Tongkon pantarisan makaraengna. Taruk bulawanna padang tuo balo' lipu tumbo kulau tondok pembassian loli pangnge'teran tida-tida. Pantarikna sarong kila'. Patendengna sene' patana to siindo' tananan pasa allo inina. Tonna ditulak buntunna bona dilangda to sendana bona. Tiumba pantarisan makaraengna. Pantaranakna padang ri basse kakanna tallu lembangna. Padang ma'patang lontok ka'pa bua'na karua bua'na annan penanianna lo aluk ma'dika napoaluk. Tongkon pantarisan makaraengna. Padang ri Kalaulu. Pantarikna Puang Kali, patendengna Bobon La'bi'. Langnganni natarikkan diang gallang padang ri Lampio, lili' lembangna Guali Bassi. Siayo kalamba sibarrung barana' taruk bulawanna marabiang. Patendengna Puang Pagunturan lammai padang ri Bebo. To tiranduk talinga rara'na sulingi bulawanna padang ri Basse Tangngana Tallu Lembang. Langngan duka siayo kalamba rekke sibarrung barana' to daya tondok titanam tallu daenan samba' batu lalikan. Tonnona tampo malolo untete randanan manda' tangkelok-kelok tallung lipu sitingayo. Langngan duka siayo kalamba rekke sibarrung barana'. Pantaranakna to dao lili'na padang di Madandan. To dao padang nanai merrassa tedong to dipoda tu muane alluangina. Nanai menta'du pinamile sia karasiaka to kulla' mangka dipelendu'. Bendan dao malangka'na buntu tu nannang dayo layuk natanete. Sikambe bassuang bangngi umparra pammulu makati. Tonna angin lo' mai tonna barang tipaturang-turang. Digente' barangkang bulaanna lepongan bulan. Randan doti langi'na tana matarik allo. Tiumba pantarasang makaraengna randanna langi'. Tume pakaraeng kalelean uran. Nanai ma'lemba kalando to lili' lepongan bulan ma'lemba malayuk to angga matarik allo undaka' mendaun sugi' untuntun mentang keanan. Sule ma'ponno sepu'na tibalik ma'ponno bakana natoyan tangkean suru' natetangan lindo sara'ka. Hoe! Tiumba pantarisan makaraengna dio mai padang ri Timika pada dollok dio mai padang ri Papua. Langngan torro siallu', langngan sikutana randan, rara makamban to tiumba dio mai padang ri Samarinda, padang ri Kalimantan. Torro sikatonan tama padang ri Mangkasa', nanai tallu boccoe cede' cappa' galla' eppa' pada-pada. To digente' to alloi nina' to kulla' mangka dipelendu' to kumua, sombaia ri Goa, patta ri Bone, payung ri Luwu, matasak ri Sangalla'. Umpolalan bamba Puang te lolo' katonan padang, ullambi' rantena sura' pasa' tanding naenrekang umpolalan bamba Puang te lolo' katonan padang. Hoe, ullambi' saluman dalle'. Te diong pangkalo' Puang, diong masa pitu mangi', diong lendong sia dekan bungkang umparramatani. Rampo ma'takinan gayang sola masak salombe'na ilan te allo totemo lan te kulla' dirande lulangngan, limbong tama te garuga ampu lembang disali sangka' didarandang palelean. La kikua karampoan tama sola nasang, kakendenanta angga mairi', kitimang ma'umburang tang tiseno, kikala' paparaya ma'tallo' tang poka, nakatongkonanta kitimang ma'bulo lollong, kirande ma'ao' tang kelesoan. Iyo, tabe' lako kaleta massola nasang kumua susi bangmo to bulo. Susinna ke bendanni kalandona sangka', langnganni layukna dandan palelean dirundunan bulo, na den to ma'tibang mentama, tontongki' sikasiri' datu sikatumpak kampu lembang. Iyo, tabe' lako kaleta massola nasang kumua susi bangmo to te diona patiran sangka' dirundunan bulo. Susinna ke bendanni kalandona sangka', langnganni layukna dandan palelean dirundunan bulo, na den to ma'tibang mentama, tontongki' sikasiri' datu sikatumpak kampu lembang. Petayanni komi talinga mene. Hoi! To ma'tibang jomai tongkonan tombang tenina. Te pagi sunnai pala. Tabe'. Seno-seno te tondok. Tigonggang te pangalian. Lalong perangi kamati, lalong tanding tadingakan. Anggana to dipotoding kalua'na lembang, to dipolando samaranna ampang leleanna pentutuan lipu. Te mai to sitaranaga dandanan sangka' silolloan dandan palelean, tontong dikasiri' datu lako ba'bana lembang, dikatumpak ampu lembang lako pentutuan lipu. Angga te barana' kalando sola lamba' paonganan. Angga to urra'ta' balayan serru', to umpolo pamenta siroro ke kage kalean ma'dandan. Salombe' parerung tinting paonganan balusu dirapa'. Tumanda' naria tannun te garu'ga ampu lembang disali sangka' didarandang palelean. Kumua tang matarik tannun, tang masesse balidapa kalopakna lipu sanda kasalle wainna Pong Tulak Padang, sakke dipamatua tanak lako batang dikaleta. Apa belanna pura siamiki' sitiro lindo, sundun siamiki' simanta perupa. Langngan sipamatua induk diong sangkapuran pangngan, sipabanu' karurungan diong sangpelambaran bolu. Nake pola bayu sielle'na dodo sangkalamma'na ke diong makan ma'mere salu rokko ma'passarandanan. Belanna susikan dikka' to salebu' lan tangngana langi', tenkan to gaun tu mararak lan pararra'na Batara, kami to ma'rapu tallang angga to memponan ao'. Tu mengkakan siulang katang palambiran, mengkedengkan sikadende' katang paupuran, susi ra'ganna kami to ma'rapu tallang angga to memponan ao'. Bannang siulangna sola pandan umbalayana kitontong ma'palimbong rokko suleng karara'ta la ma'patasik diong riwan mala'bi'ta. Kumua belanna kissan sia kitandai to kumua umbai tonta dikombong tonta dipapore tampa to tang dikandean messu tang dilebaran buo kayu bulayan pangidenanta rara elo-eloranta. Ta didadian rokko dali diong papan loli-loli sangtampan matanna allo sangkombong bunga lalan. Takapua nairi angin lobo' nasimbo dadinding tau koi tangkena lamba'. Taisungi kurapakana dai-dai. Tadigente' pole pantaranakna pande paliuk pangloloanna ta'dung kaissanan. To manarang undasi pokana lembang to pande undaruma kaselana koli-koli. To nenne' ditumpu eranna dikala'pa tampa kapelalanna. Langngan la urra'ta balayan siarru' umpolo pamenta siroro, ke kakai kalian ma'dandan umpakalolo lima to sekong umpamillik mata to buta. Bannang siulangna sola pandan umbalayanna kitontong ma'palimbong ma'patasik rokko suleng karara'ta nakale mala'bi'ta la ungkalo' ina tang sala kalo', natondon to batangta la umbori' na tang sala bori'. To kumua mintu'na katang palambiran katang paupuran langngan la menumbulu ala' langngan la lebukan. Tatontong sipassare tama tangngana langi' tontong la sipanglolloan tama pararra'na Batara kumua denno upa' na Puang titanan tallu dao tangngana langi'. Puang samba' batu lalikan do masuanggana to paonganan la umpora'ki' uai sangpindan la umpi'pikki tana'tak sanggori-gori. Tatontong masakke mairi' madadinding massola nasang na ke'de' tuallo pada ke'de' tua'ta langngan bulan pada langngan parayanta la ungkallo tangngana langi' la usse'pa lindona bulan unnala tonglona sugi' la ungkala'pa paraya ma'lalo sunnaeana. Na kikotabe' ta patanan rampa talinga duanta tapalidan sulung sekata kikambio sangkungi te diona sangarara. Iamotu katongkonan kamarintinanna sia Nenek Dian. Nenekna Dian damai barana' rampo untanna tasikki rara makamban untoding bulanni bukutang sipiaderan tu'tun ma'renenan tedong mengkarapa ma'komba kale'pe rampo ma'komba kale'ke. Umpamatoa induk rara makamban umpamano karungan bukutang sipiaderan tu'tun ma'tangkian suru'. Toding-todingne. Katongkonan kamarintinanna pa Nenek Dian. Nenekna Dian damai barana' rampo ma'tangkian suru'. Toding rombonganne. Iya. Katongkonan kamarintinanna Nek Kadira. Nek Kadira Tambunan Tallu Penanian rampo duka ma'tangkian suru'. Toding rombonganne. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Sanek Panggarra. Keluarga almarhum Sanek Panggarra, Tagari Bebo rampo duka ma'tangkian suru'. Toding rombonganne. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Windi. Keluarga almarhum Nenek Windi Kambira rampo ma'tangkian suru'. Toding rombonganne. Katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Mis, keluarga Mama Mis Totumbang rampo ma'tangkian suru'. Toding-todingne. Mintu'na to, mintu'na salu rara salu buku rampo untanna tasikki rara makamban toding bulanni bukutang sipiaderan tu'tun ma'tangkian suru' belanna taruk to siosso' mimi to situran dadi la umpatarru katongkonan la indekomi alang sitarru ina nomoro 1 nomoro 2 na lantang 42 sitarru 45. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Agus Tangyong. Agus Tangyong jomai Sorong rampo tongko mempatumali tu'tun kaboro' lako Agustinus Panggalo ba'tu sia Papa Maya. Toding-todingne. La umpatarru katongkonan la indeki alang letter A. Sitarru'na. Katongkonan kamarintinanna sia Nenek Randanan. Rombonganna sia Nenek Randanan Totumbang. Tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Papa Maya. La langnganki alang letter C sitarru' lantang nomoro 3 sae lako 8. Toding-todingne. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Mama Cita. Rombonganna sia Mama Cita, Lallangan Makale. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Papa'na Maya. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna PT Tang Dilino. PT Tang Dilino ba'tu sia Nenek Rara. Tongko Sarapung, tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Nenek Resa. La indeki alang letter E sitarru' lantang 14, 15. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna sia Papa Indri. Papa'na Indri jomai Makassar, rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Papa'na Akler. La mentamaki lantangna sia Papa Akler. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nenek Raka. Keluarga almarhum Nenek Raka Sibunuan. Tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako anak to mate. La indeki nomoro 1, nomoro 2 lantang 42, 43. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Victor Rada. Victor Rada jomai Jakarta. Rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako sia Nenek Mama Gembar. La indeki' alang letter B sitarru' lantang nomoro 911. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Indri. Nene' Indri Kalulu, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Mama Kembar. La mentamaki' lantang nomoro 911. Toding-todingna. Papa Indri, rombonganna Papa Indri jomai Makassar. Rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Papa Leoni. La mentamaki' lantang 24, 26. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Papa Jein sia Papana Jein Makale, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Papa Leoni. La mentamaki' lantang 24, 26. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Indri Kalulu. Nene' Indri Kalulu jomai Kalulu tu rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Kembar sola adinna. La mentamaki' lantang nomoro 911. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Bapak Tegar. Rombonganna Bapak Tegar Jakarta. Rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Mama Kembar. La mentamaki' lantang nomoro 911. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Papa Rani sia Papana Rani Tallunglipu, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako John Panggalo. La mentamaki' lantangna John Panggalo. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna keluarga besar alumni SMA Negeri 1 Makale. Keluarga besar alumni SMA Negeri 1 Makale, jomai Makale, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako John Panggalo. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Sarina Letto. Sarina Letto jomai Makassar, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako John Panggalo. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Mama Heru sia Mama Heru jomai Sorong Papua, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Papa Maya. La mentamaki' lantang nomoro 3–8. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Timotius. Timotius jomai Madandan, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Papa Maya. La mentamaki' lantang nomoro 3–8. Toding-todingna. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna sia Bapak Gonsa. Rombonganna sia Bapak Gonsa, Samarinda, Samarina, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Bapak Otto. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Nene' Aron sia Nene' Aron Tambunan Tallung Penanian, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Papana Anet. La indeki' alang letter D lantang 16, 23. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Nene' Ani. Keluarga almarhum Nene' Ani Sibunuan Batu Melenten, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako anak to mate. La indeki' nomoro 1, nomoro 2, lantang 42, 43. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna sia Nene' Tasia. Nene' Tasia Petarian, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Nene' Guntur. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna keluarga Nene' Gorang. Keluarga Nene' Gorang to Kalosi, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako untanda tasikki rara makamban untoding bulawanni buku tang siederan rampo ma'tangkian suru'. Toding-todingna. La indeki' alang letter B, inan nomoro 1, nomoro 2, lantang 42, 43. Katongkonan kamarintinanna Mama Audrey sia Mama Audrey Jakarta, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako sia Papa Anet. La indeki' alang letter D, lantang 22, 23. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Papa Felicia. Papana Felicia, Timika Papua, rampo metanda mali', tuntun kaboro' lako Papana Anet. La indeki' alang letter D, lantang 16 sae lako 21. Toding-todingna. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Papa Erin. Papana Erin Kalulu rampo tongko mempatu lako sia Mak Kembar. La tongkoki' la lantang nomoro 9, sitarru' lantang nomoro 11. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Mama Iren. Mamana Iren jomai Makassar, rampo tongko mempatu lako sia Mama Kembar, la tongkoki' la lantang nomoro 9, sitarru' lantang 11. Toding rombonganna. Katongkonan kamarintinanna Rina, Rina jomai Makassar, rampo tongko mempatu lako sia Mak Kembar. Toding rombonganna. Katongkonan kamarintinanna sia Pak Lana, Bapak Lana Makassar mempatu lako sia Mak Kembar. Toding-todingna. Mintu'na to la tongko la lantang nomoro 9, sitarru' lantang nomoro 11. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Bapak Gonsa, Bapakna Gonsa jomai Samarinda, rampo tongko mempatu mali', tuntun lako sia Pak Gita. Toding rombonganna. Katongkonan kamarintinanna Bapak Jane, Bapakna Jane jomai Makale, rampo tongko mempatu mali', tuntun lako sia Bapakna Cita. Toding rombonganna. Katongkonan kamarintinanna Mama Audrey, Mama Audrey, Jakarta. Mempatu mali', tuntun kaboro' lako sia Mama Gita. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Mama Audrey, Mama Audrey jomai Jakarta, mempatu mali', tuntun lako sia Mama Gita. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Papa Diki, Papana Diki Jakarta, mempatu mali', tuntun lako sia Papana Gita. Toding rombonganna. Katongkonan Pakamarintinanna Papa Diki, Papana Diki Jakarta mempatumali tu'tun lako sia Papana Gita. Oh, di rombongan. Katongkonan kamarintinanna Victor Ada, Victor Ada ia mai Jakarta. Rampo tongko mempatu lako sia Papana Gita. To, di rombongan. Mintu'na to, mintu' rombongan mempatu lako Papa Gita, ba'tu lako sia Mamana Gita. La tongkongkomi lan 35 sitarru' 46. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Damianus Palullungan. Damianus Palullungan daya mai Angin-angin. Rampo tongko mempatu mali tu'tun lako Yohanes Panggalo. To, di rombongan. Katongkonan kamarintinanna Sardiani Lallo. Sardiani Lallo Pangala, rampo tongko mempatu lako Yohanes Panggalo. To, di rombongan. Katongkonan kamarintinanna Rita Parida Lande. Rita Parida Lande, Nonongan, mempatu mali tu'tun lako Yohanes Panggalo. To, di rombongan. Katongkonan kamarintinanna Lili Ballan. Lili Ballan Pangala, rampo tongko mempatu mali tu'tun lako Yohanes Panggalo. To, di rombongan. Katongkonan kamarintinanna Aris Mangali. Aris Mangali Rantepao, rampo tongko mempatu lako Yohanes Panggalo. To, di rombongan. Katongkonan kamarintinanna Ripka Matasak. Ripka Matasak do mai Dende. Rampo tongko mempatu lako Yohanes Panggalo. To, di rombongan. Mintu'na rombongan mempatu mali tu'tun lako sia Bapak Yohanes Panggalo, tongkongki' dalam tanah Bapak Yohanes Panggalo. Sitarru'na, katongkonan kamarintinanna sia Ne' Dian. Ne' Dian daya mai Barana, rampo tongkon. Ne' Dian Barana rampo ma'tangkian suru' la. Iyo, katongkonan kamarintinanna sia Ne' Dian. Ne' Dian Barana rampo mempatu mali tu'tun lako sia Pak Leoni. La tongkon lalan 35 sitarru' 36. To, di rombongan. Iyo. Kengko karangki' batang dikaleta la mai te karampoan, tabe' ta lendu' siokki ya jona kande rombonganta. Iyo, tabe' lako kita tu manda' palalantang taula' be garuga ampulembang kikua tabe' tabuka ulang musuleng kanarata. Tako karan pela koli kallentekta ta tibir bela lako inan tu mangka dipapatuanki. Dio padako tamane pasumpu lolokna paupu' pendaunanna tu diona katongkonanta. Mintu'na painan kalua' tarampo situlak bating tu'tun silangda' mario. Diong te luba'ba pangalloa ma' langngan ditimang ma'bulo lollong dirande mau tangkelasuan kemudian saupa. Iate mai katongkonanta la sumpu lolokna la upu' pendaunan. Iyo, la susi te lako kita sola nasang la tapatama pissan karampoan te, buntu mali jo te babanganna te luba'ba dipakalua', mane ma'pamantui. Lipu. Tu rampo metanda mali tu'tun kaboro' lako sia Papana Anet, la indeki alang letter D. Tontong dipaumbatingi, issong dipata', ra'dan dipakumarente, inde oninna bombongan gallang sola inde rapatan pindaoninna. Ia ra'dan metundan to mamma' lako ba'bana lembang, ra'dan meruyang kaboro' lako pentotoan lipu sanda kasalle. Untundan to mamma' te mai anak panglolloan sangka', urruyang to matindo, angganna te mai bukunna buhangin, tarongkona kayu asi lollo'na sangka'. Wee! Nakuaku batingku pangngotonan marioki. Demmo gaina tang mamma' tang urra'ban bulu mata, ma'lolloan tutu bongi upu' pasebo malilli. Belanna ponno mali lako batang dikalena, lempan kaboro' lako tondon to batangna. Minda sia patu tadaka tu dendeta peang-peang. Hei! Tongkon nasangmo anak panglolloan sangka', angngossoran doti langi' patendeng sileng-sileng. Alami tiro rika lako tang taparika matanta, su Susi to salebu' tikembong ten to gaun kumararaga. Angganna te mai bukunna buangin tarongkona asi lollo'na senda. Siulang-ulang te bating sikadende te mari. Hoe, manglolloan tu'tu bongi, ma'tendeng lan paseko malillin. Nalolloan salarika natendeng tang tongan dika. Ullolloan salle muane, ungkombongan salle baine, manggi'rika kupokada laki tule-tuleranni. Mararangsang piak langi' borrong sangsese batara, nasarussu ledatunna narua api-apinna, unnarrangi lan lolongan, umborrongi salle a'ri. Lindo tampa rapa'na kendeng batu rupanna napeangla sangpa'duananna anakna Nadia, bongsu nakianakan. Tori pong londongna muane, anaka pare-pare nangka, bongsu passasaran tuyu, mane mangka to sangmai, mane upu' to diongi, unggaraga salu bating, ungkombong rosso inawa, napobating lili' lepongan bulan, naporosso inawa angga matarik allo, ilan padang ri Pandanan, lili' lembang narinding kila, kaisonganna pasui lalong, toi tutu lalanna serre lampung sola kakoyang balong, kedenni to la palutu tombang possa balatana, lidan tama lili'na patang pedania. Langngan siayo kalamba rekke sibarrung barana. Ulu gayanganna lepongan bulan dipotondon karopokna tana matarik allo. Diumba padang di Rantepao dollok lili' rante menduruk. To daya apa tepona padang, to daya tondokna patasik daenanna langkan barani, tondokna siapong padondan daenanna sade bulu tedong. La kukua tondok rongko' to dato tondokmu kalebu batu lapparan, padang nanai tiberu susu matasa'na lepongan bulan allo angina, nanai tiberu katonan tammuanna pandan matarik allo to kulla' mangka dipelendu, tonna dipa'due burei mayang lepongan bulan. Tonna disese arrusan pandan matarik allo. Makalima'na langngan siayo kalamba, rekke sibarrung barana to diong tondok titanam tallu, daenan samba batu lalikan, lili'na bua ponrang makkole bai bunta, kolakana tukkui rokko angge rontong naonganni, masamba nasareongi. To diong esunganna Datu Luwu karaengna padang diala', tondok to sangbasse nene'ta, sangkalapanda to dolota. Langngan duka siayo kalamba, rekke sibarrung barana, pantaranakna tondok membua ringgi daenan menta'bi suku-suku, tiumba padang di Wondula lolloko padang di Surako. Langngan duka siayo kalamba, rekke sibarrung barana, pantaranakna padang ri Kupang, to dio kabu'tuan kulla' lan lili'na padang di Indonesia. Makalima'na langngan siayo kalamba, rekke sibarrung barana, pantaranakna padang di Surabaya. Makalima'na unggaraga duka sangke'deran, kumombong sangtiangkaran, pantaranakna lepongan bulan, panglolloanna pandan matarik allo, untorroi to dio lili'na padang di Jakarta, to dio padang di Popali surara'na padang di Indonesia, dipobombong bulaanna daenan di Nusantara, tiumba padang di Jakarta dollok tondok di Betawi. Wee! Tang mataku to kaleta, tang magiang to tondon to batangta. Ma'raki dao salebu', ma'lopi dao gaun, umpopadi-padi angin, umpolenteke talimpuru', ekke-ekke tapolambanan, tamboliki tapaorongan, dao tibantukna langi' disisa'pangana batang. Tonta lambi' pole padang di Mangkasa, undeteki bambana Goa. Tapatarru' kamalean, umpana'ta kake'deran. Unnolaki bambana Maros, salli' lekona Enrekan, umpolambananki padang di Bugi. Anta sadio-diona mai saung tangngana lalanta. Talambi' pole to lao katonan padang to lolo pintu deata. Tondokna dua bonteki daenanna tallu topongna bamba Puang tungkasanganna. Tapatarru' kamalean, tapana'ta kake'deran. Tonta lambi' lu ba'bana te tongkonan. Wee! Songka ia barana'na, dibambang ia lamba'na, songka rokko kalambunan, dibambang rokko matampu', pangalelleng buninna Puang, passembang tang ditirona, nalelleng tang nawasei, nasembang tang nala'boi, apa la tapatumbari duka la taduang diabari. Puang ia ma'kada tungga' ma'pau tang sala-sala. Iya, informasi lako sapiri. Nomor polisi DW 8824 BN. DW 8824 BN. Tabe' ta karinganan kaleta ta parkir mende tu to ta jong belanna iatu tanai ma'parkir lalan rokko parkiran jong SMA. Iyo, lan lapangan basket jong, kui 50 oto ma'parkir lan to, tapi iatu oto ta manglapa dio. Iyo, oto la tama rokko. Tabe' taperangi. Iate tedong parepe' tu mangkamo dipatenina. La kipatassu'mi ratu pantununta. Pantununna siapa Pak Anet te? Salaman sudah. Masa di dalam terus? Manakah dia? Lendu'. Digente' pentuma'bakanna pulo dia'pa' pellallundunnanna tille sipanapi'. Pakana te mai gayang ma'dandan bintoen ma'paran-paran panglolloan sangka' pangossoran doti langi'. To dipotoding kalua'na lembang to dipolando samaranna pangleleanna pentutuan lipu. Angganna te mai to tiranduk simbolong manik lokkon loe rara'. Sibarrung barana' ilan te allo totemo sia io kalamba' lan te kulla' dirande lulangngan lan te inan dipepalesu tungga' dipesissik siduanan. Digente' karampoan bo'yo' kaisungan anak to maktaka. Kumua tang matarik tannumpa tanda mali'na to ma'rapu tallang, tang masesse balidapa to dingkalua'na to merrapu rara' limbong rokko suleng karara' katasik diong riwan mala'bi'ta. Apa kikua denna seupa' tapaupa' paraya tapoparaya napopamuntu tang ti'pekki batang dikaleta napobayak tang tilassiki tondon to batangta. Untongkonni allo leko'na unnisungi kulla' sumulena te dao lalong siosso' tarapang situran dadi. Na kikua tontongkan la diong suleng karara'ta, la lidankan diong riwan mala'bi'ta, la mangaku kumba' mangngore tanda tinaran. La mangaku kumba' belanna makambanni mani tangke-tangke lambi'na, masirri manapa'i mani tangke karatuinna. Limbong rokko suleng karara'ta tasik diong riwan mala'bi'ta. La kikua mintu'na katang palambiran katang paupuran. Kikua tabe' tapatorro mellong bangi kalandona buntu tapaunnisung mae-mae layukna tanete. Denna seupa' nasusiaki' di pialloan tentareng piuranan la pu'pu' rokko maririnna litak diong mangapi'na tana. Namanda' sombo batunna binting tana karurungna. Tatontong sirandanang manda' nenne' sipotampo matoto', tontong sipopa'buntuan rannu nenne' sipotanete kasanna. Nakipotabe' tapatanang rampa' talinga dua tapalitan siling siokata. Kikambio santung pisang rara'ta kika'bi ubi bulawan pa'gantianan bulawan. Iamo tu katongkonan kamarintinanna. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Leonardus Tallu Padang. Katongkonan kamarintinanna sia Bapak Leonardus Tallu Padang domai Mengkendek. Tu rampo tongkon mempatumali tu'tun kaboro' lako sipapa'na Anet la tongkongki' inde alang letter E. Todi-todina. Katongkonan kamarintinanna sia Mama Anggi, Mama'na Anggi Pandanan, rampo tongkon mempatumali tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Anet. Toding-todingna. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Cika, Mama'na Cika jomai Surabaya rampo tongkon mempatu lako sipapa'na Anet. Toding rombonganna. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Pak Juen, Pak Juen Wandula, mempatumali tu'tun kaboro' lako sipapa'na Anet. Toding-todingna. Katongkonan kamarintinanna Papa Wahyu, Papa'na Wahyu Wandula, mempatumali tu'tun kaboro' lako sipapa'na Anet. Toding rombonganna. Katongkonan kamarintinanna Naila sola Kiel, Naila sola Kiel jong mai Lamasi. Rampo tongkon mempatu lako sia mama'na Anet. Toding rombonganna. Katongkonan kamarintinanna Crescencia. Crescencia Ba'ture jong mai Jakarta. Mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia bapa'na Anet. Toding rombonganna. Katongkonan kamarintinanna Mama Rei. Mama'na Rei jong mai Lamasi Palopo rampo tongkon. Mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia mama'na Anet. Toding, todingna. Mintu'na rombongan, mintu' rombongan mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia mama'na Anet, ba'tu lako sia bapa'na Anet, la tompongkomi inde alang letter D, alang letter E. Na lantang 17, 23, kutole mintu'na to, la tompongkomi inde alang letter D, alang letter E, lantang 17 sitaru lantang nomoro 23. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna keluarga Yohanes Massora. Keluarga Yohanes Massora jong mai Jakarta. Rampo tongkon mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia mama'na Gita. Toding rombonganna. Katongkonan kamarintinanna Mama Yuyut. Mama Yuyut jong mai Kupang. Rampo tongkon mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia mama'na Gita. Toding rombonganna. Katongkonan kamarintinanna Mama Riksan. Mama'na Riksan damai Rantepao rampo tongkon mempatu mali' tu'tun kaboro' lako mama'na Gita. Toding rombonganna. 3539. Mintu'na rombongan, mintu' rombongan mempatu mali' tu'tun kaboro' lako sia mama'na Gita, ba'tu lako bapa'na Gita, la tongkon dukakomi dao alang sitaru lantang nomoro 35 sitaru 39. Kutole mintu'na to, la tongkongkomi dao alang sitaru lantang 35, lantang 39. Lagi kula susimo sanga rara'ta ba'gantanan bulaanta. Nalambi' randan dipuduki kami sulle to gandang, nadete' bokal lengko nalilaki kami solong to bombongan. Apa denni mane tang malieso, lidanta masuling bulaanta lagi kua tabe'. Takaringanan kaleta tarampo pakalolo inde meja protokol. Mintu'na pa'inan kalua' tarampo tongkon tu'tun marinting. Lan te salunna bating kalo lalana mario. Langan ditimang ma'bulo lollong dirande mao tangkelesuan kumadenna saupa. Na iatu mai katongkonanta la sumpu lolokna la upu bendaunanna. Iyo tabe' lako kita tumanda palangkarang puan bo'yo lan te garuga ampu lembang kikua tabe'. Tabukai ulang masuleng karara'ta, takokaran pela koligan lenteketa lako inang tumangka dipapatuanki. Na dio padako to tamane pasumpu lolokna paupu pendaunanna ite mai katongkonanta. Salama' lako kita to rampo tongkon.